Tij want het my hands. Bid nie versaf my hart. Tere are piople in tis world. Woe is best from otters wat tij are inwilling. Toe doet hemself is. Tij ask voor satrifieke bedrefise te maken aan hy. Tij demand kennis betrarelei gefe het. Tij bekome so voorsjes het ontyr of niets dat tij voorgete persomstanningen front of tem is iemand toe. Tis was de story of Maya. Fromme eiong age. Maya was knoven as te dependable one. If Simeone neer het voet, sê kook het. If tij neer het meneer, sê saar het. Wat little se haat. If Simeone was sick, se sta het by tyr betsiede. If tere was work te bedone, se volunteer het bevore aan hyone asket. Piople prijs het haar generositeit, bid man hy sekret lei toek advantage of het. Wene vertij neer het so metting. Maya spone rang. Uitwense neer het Simeone. Tesse lense was die afening. As te eiers pas het, te burden betame haar vier. Maya work het longhuis wiele terrein en verhuienis probleems on haar shoulders. Sy ignoreert haar of pijn betuise se belief het helping otters was te richting te do. Ten one daai herbode gave ip. De dofter told haar sy neer het complete rest. Stress had taken het stol, aan continuing at de samepase kalt make haar kon het jon mishworsche. Sy toug het haar familie aan vriendswald inderstaan. In stead tere feests continued. Kan nou kook voor us? Dan nou watch the children. Dan nou driefe me so mevere. Dan nou leent me so me moenie. Wen Maya gentlei ek plein het dat sy was sick, so me betsame angry. Eeu verchang het. Eeu onlei think about yourself nof. Wy for always taunted on eeu. Not one of them asket. Hof sy was feeling. Not one offered to help. Tij onlike haar dat sy kalt no longer giefe tem wat tij want het. Lying awake one nicht witte tiars in haar ees. Maya whisper het, Lord, why do tij onlike lofe wat te do ant not woe jam. In te meidnes of dat moment. Averse sy had leer net as a schuld kame to haar jaart. Trist in te Lord witte al eier jaart. Ant lean not on eier of onderstanding. In al eier wijs aknovleed gehem. Ante sal de rest eier pates. Voor te verstieme. Maya realiseert so meting important. God had nie verasket haar toe gerei en verhuiene elses burdens at de espense of de strooing herself. Helping otters was aan ast of lofe. Buying iset was not. Sy begin saaiing on 'n simple woord dat had vrucht in het haar voor eiers. No. Sy sait no without geild. Sy rest het. Sy praai het. Sy haal het. So me piople walk het af hy betuise. Tyd talt no longer beneef het from haar kennis. Tyr absence hart at first. Bid het also revalet te tred. Tij had loof het haar sarfieke moore tantij loof het haar. Ten God begin sending different piople into haar liefe. Piople woe asket, hof arahou. Piople woe braucht meals wense was toe week te kook. Piople woe praait voor haar instead of plasing moore burdens on haar shoulders. Piople woe inderstoot dat loofe is not measiret. By wat Simeone gefeest bid by hove kare voor one anotter. Maya leer net dat geneine loofe sarfespote wijs. Real relationships are built on compassion. Not convenience. Sy discovered dat protecting haar piase was not selfish. It was wisdom. Simeone asket Maya te secret to the piase setarit. Ses miled. Ant answeer het. Stop it trying to meet Ephraim apectation. Ant started verloving Gods direction. Te piople woe trillai loof het mestaait. Te ones woe onlai want het wat. Het hal to left. God made room voor toese woe valit my hart. From te die Maya never alowet. Geil to control haar decisions agan. Sy gave wen God leed haar. Sy rest het wen haar bode neer het. Sy loof het without losing herself. Aan sy finale inderstoot dat toese woe tink onlei of themselfs my never appreciate eier satrificus. Bid God sees Ephraim tiar, Ephraim ast of kennis. Ephraim sleepless nacht. Ant Ephraim burden karit in loofe. Piople my of verlook. Eier woord. God never wil. If this story much eiers. Or Simeone eier micht knof. Or jart about. Dat is. Wen eier best is never enough. Iset intel emtai. Te prise of agifing jaar. Tij loof het wat dit not. Woe was God sa wat tij ignoreert. Don't forget toelike Sara aan sy briebe. Voor moore tuiging storylijke Maya's.